Saluton, care. Hodiaŭ, ĉefe pro ke mi prokrastas la stiradon al mia laborejo, mi volas filmi. Kaj mi volas priparoli mian sperton pri intuicio. Estas la sento kiun vi havas, kiu ne estas vere. Kio ne estas kialo ke vi havas vi kredas ke aŭ ĉi tio estas pli ĝusta aŭ ĉi tio estas la vojo antaŭen kaj via intuicio diros al vi kiel vi agu, sed ne estas vere ĉu eksplikebla kaj lastatempe mi serĉis novan apartamenton. Novan loĝejon kaj mi iris al du kaj mi rigardis la lokon, la apartamentojn kaj mi estis sufiĉe bone, ambaŭ estis sufiĉe bone, sed mia estis sento en mia brusto ĉe ambaŭ ke tio ne estas ĝusta, tio ne estas taŭga. Sed mi vere bezonas novan apartamenton, mi bezonas translokiĝi. Kaj mi sendis la aliĝilon al unu, mi plenigis ĝin, plenumis ĝin, kaj sendis ĝin al la homoj, la proprantoj, la deĵorantoj, mi ne scias. Mi sendis ĝin kaj fakte do mi faris tion kaj post preskaŭ 2 semajnoj mi ankoraŭ ne aŭdis ion de tiu de la unua apartamentaro al kiu mi sendis aliĝpetilon kaj kiun fari pri tio? Mi sendis kelkajn retmesaĝojn, mi lasis mesaĝon en la alvoko maŝino, la telefono maŝino. Mi lasis mesaĝon tie kaj mi aŭdis nenion dum 2 semajnoj. Kaj inter tiam mi ek plenumis la aliĝpetilon por la dua apartamenton, kiun mi ankaŭ ne ŝatis, ne tiom. Mi ŝatis sufiĉe, ke mi povus plenumi la aliĝpetilon, sed mi vere ne ŝatis ĝin. Kaj inter kiam dum la 2 semajnoj, la lasta semajnfino antaŭ 2 semajnoj pasis. Mi trovis trian apartamenton, kiu estas ege pli bona. Ĝi ŝajnas pli sekura, ĝi estas en pli bona loko. Kaj tiu, do la unuaj du apartamentoj maltrankviligis min en mia korpo. Estis sento en mia brusto, kiu diris: ne loĝu ĉi tie, bonvole ne faru tion. Sed mi bezonis apartamenton, do mi farintus, mi estis faronta, mi estis faronta, mi loĝus en unu el la du apartamentoj. Sed kiam mi ensendis la aliĝpetilon al la tria apartamento, mi ne sentis la maltrankvilon en mia brusto. Kaj mi pensis: bonege, ĉi tio estas pli, ege pli bona elekto al ol la aliaj du. Kaj tio estas mia plej lastatempa sperto pri intuicio, ĉar mi io diras al mi,
La tuta kunmetado de ĉio en la situacio diras al mi pri la du unuaj apartamentoj. Tio ne estas taŭga. Ne faru tion. Sed mi preskaŭ ne aŭskultis tiun senton, ĉar mi ne sciis, kion alian mi povus fari. Sed pro che mi havis tiun senton, mi daŭre serĉis alian apartamenton, ĉar tiuj du maltrankviligis min. Kaj mi trovis. Kaj verŝajne, mi kredas, ke mi translokiĝos en oktobro. Do, al la nova, bona, sekura, komforta, intuicio-aprobita apartamento. Do, mi esperas ke se vi spertas iajn sentojn de via intuicio, vi provos fidi al tiuj, ĉar mi kredas ke tiu kutime bone gvidas vin. Dankon pro via spektado, kare. Ĝis.